Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? De heksering. Miauw, ach, Wieke hat it ommers fierstente drok. Miauw. Fynt Janny, wylst se mei Sipke yn it lân tusken de wrâlden rint. Sipke snapt der net folle fan. Mar we moatte ek wachtsje op Bear Boeloe en omke Willem, Janny. Do moatst net sa hurd rinne. Miauw, omke Willem. Ja, dy bringt altyd fûgels. Sike fûgels bedoel ik. Miauw, mar ik bin altyd krekt te let om se efkes te snippen. Miauw, Wikje wit presys wannear't er se bringt. Omke Willem. Miauw, no ik rin troch hjir. Oant letter miskien, om itenstiid. Miauw. Op dat stuit rinne omke Willem en Bear Boeloe de bosk yn op syk nei Sipke en de heksering. No, no, omke, en doe wie Wieke samar ynienen fuort. We koene har net wer fine. En dêrom is Sipke yn 'e bosk bleaun en bin ik hurd gong. Ja, krekt, jonge. Ja, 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 hekseringen, dat binne rare dingen, sil ik dy fertelle. Ja, ik bin der as jonkje ek alris yn stapt. Ja. Omke, omke! Stammet Bear Boeloe. Ja, wat is der no, jonge? Wylst se oankomme by de heksering. Omke, Sipke, Sipke is ek fuort. Ja. Omke Willem kôget wat frjemd op syn sigaar om. Ja, jonge, ik sjoch it. Ja, ik sjoch it. Tsja, wat no te dwaan, hè? Mompelt er by himsels. Ja. Sipke kuieret noch hieltyd yn 'e oare wrâld. En ek al fynt er it prachtich allegear, hy wurdt no dochs wol wat wurch. En noch hat er Wieke net fûn. Oh, no, ik wit it net, hear. Wieke is nergens te sjen. Janny is ek al fuort. Oh, ik bin sa wurch. Oh, miskien kin ik ek wol efkes in lyts sliepke dwaan. Ah. Under de boskjes sjocht er in hiele moaie blom. En dêrûnder leit in moai smûk plakje op him te wachtsjen, sa liket it wol. Ja, sa liket it wier wol. Oh, en dêrom kin ik my hjir efkes moai, moai deljaan. Oh, wat bin ik wurch. Tsja, no, dan moatsto earst aanst ek mar efkes op bêd gean. En moarn mar wer ôfwachtsje. En foar aanst lekker.